banjir seperti ini Pak Lembang? Baru kali ini. Yang paling terparah, yang paling selama tinggal di sini ya ini, karena curah hujan tinggi kali Pak ya? Apa dari got apa gimana Pak? Tadi curah jadi. Tinggi ya? Kalau seharusnya ini 2 meter. Dari pedomannya ke jalan raya. Jalan raya itu banjir 5 cm. Ini 2 meter. Pasti itu sudah. Pasti ya, karena ini lebih bawah ya. Ya. Ini proyek saya dulu ini. Tapi paling terparah selama hujan banjir paling terparah ya sekarang ini. Ini paling parah ya. Tapi ini paling terparah ini Pak. Ini sudah parah. Parah ya. Belum pernah rumah saya. Selama tinggal di sini belum pernah Pak ngerasain banjir setinggi ini.